Tei sab sab kasanai oro? Oro? Sab sab kasanai, kasanai. Tamungwi thwimani amo? Bo thwima khe bo gotona khe. Bung khe je ro se phangsi ro aji tongphaio sikha de. Acha. Khe tongphai khe ang khe huk, taklai khe huk khiyo. Taklai huk khe ang khe hugo mata hasu kaiye tang tongha. Khe ai nung khe bo ai nung rok pa no ro para tongphaio. Tongphai khe miya khe moi nai lalai ye. Bono bo thang di himno himno bo khe mane soi tiya thangya hiye no to ruha. Khe borok khe resa thang hugo. Khe abo tamo horno bo gotona phangma. Ang khe aini bwsa keha tongo, aini bwsayo borok khunui tonglaio nogo. Khe bono khe nung rom thang di hiye buni hiye khe bo khe jol khai thangjaha. Khe bo pho tong khe bo phano the nai bini loge no. Khe bono khe bo rai thang khe bono khe yago khe bwthai ha. Thwinani bung khe? Rape kheye, rape kheye thwiya me. Thwinani mung khe bo Hasam. Borok koi jona? Bwsai le sahang se. Bwtharnai? Bwtharnaini bung tamo? Ang bwtharni mung le. Bo jagani? Thwinaini bung tamo? Hasam. Hasam Reang. Hasam Reang. Parani bung khai nong parani? Dikudin para. Tam block lai? Monu block. Lektungsora. Monu block de? Monu block, Monu. Hwnkhe thana khai? Bo under o? Thana khe Monu thana. Monu thana. Hwnkhe nwng khe thwinaini tam kwlai? Ang mama. Oh, nwng bai de tong? Ang bai tongo. Hwnkhe nwng khe miya boro thang? Ang khe hugo. Oh, borok miya koi jona tong? Borok khunui tongo, ang bwsai bai. Hwnkhe nwsajwk khe miya horo kwrwi de? Bung tongo. Na bo bono khe nung ron thang di hin bun hin khe bung khe khai thang. Khe bung khe abu yago dupulai tong abo. Abo tongphung chisa. Thwinai no sai mankha de? Mane bwtharjaknai. Thana rom tang. Bwtharjaknai no rodi romkha police rok. Romkha. Borok koi jona? Oro para ni pra romte. Koi jona romjakha? Romte khe yago khe police phai nang tha. Koi jona romjakha? Kaisa, kaisa. Kaisa.